Karl Golther Meyer akhirné nyerahang déwék ka Kejaksaan Negeri Buleleng disubané 10 tiban dadi buron. Meyer atoina tekén supirné uli Denpasar. Sawatara jam 12, Meyer neked langsung periksana tekén petugas Kejari Buleleng. Langsung suud ento, celepanga ka sél Kejari Buleleng, satondén kaserahang ka Lapas Kelas 2B Singaraja. Kasi Intel Kejaksaan Negeri Buleleng, Anak Agung Ngurah Jaya Lentara, dugas Senin 2 Agustus nyelasang. Satondén nyerahang diri, tim 371 anak suba lakar ngejuk Meyer. Ia mengkeb di Jalan Subak, Mataram, Lombok. Cuma tim sing bakat bana ngejuk ulian Meyer malaib uli Lombok. Keluarga ngorang Meyer malaib ka Bali. Tim 371 lantas ngalih keluargané. Tim nundén apanga keluargané ngorain Meyer nyerahang déwék. Yén sing nyak nyerahang déwék, tim lakar ngeluarang red notice buin terusanga ka kedutaan Jerman. Yén suba kéto, Meyer lakar dadi warga negara ilegal. Nah, akhirné Meyer menyerahkan diri ke Kejaksaan Negeri Buleleng. Meyer maurusan ajak hukum ulian kena kasus penipuan. Dugas tahun 2003 ajak 2005, Meyer kena kasus penipuan jual beli saham. Meyer ngadep Hotel Melka 25% ke Michael Bragg, warga negara Amerika. Seket Meyer suba nerima pipis, saham Michael sing masih ngeliunang. Ulian masa kena tipu, Michael ngelaporang Meyer ke kantor polisi dugas tahun 2012. Korban rugi kanti 9 miliar rupiah lebih. Tim Bali Express ngelaporang.